Roes i'n gorffen am yfed a gyrru. Heddiw byddwn ni'n dysgu i chi sut i cael hwyl yn ddiogel. Fel dechreuodd y noson? Wel, is i allan gyda cwbl o ffrindiau a cefais gormod i yfed. Beth ydy ti'n cofio o'r noson? Rwy'n cofio cael llawer o hwyl, ond yna rwy'n eich chwarae trwy'n chweidw. Ond cofio person dieog ei bywyd. Ydy ti'n difaru'r noson? Odw, ond mae wedi dysgu fi llawer o persi. Diolch am siarad â ni. Diolch. Beth weles ti y noson hynna? Roedd cawn llythrodol y hel ac roedd merch yn rhedeg ar ras, ond cyn i wneud unrhyw beth byddwn ni'n hwyl. Diolch yn gwrando, a cofiwch chi fod yn ddiogel ar ôl cael hwyl.